Шыршасы әдемі әндердің тұсау кесерлерімен ерекшеленіп басталды. Қатысушылар үшін мультфильмдер мен ертегілердің кейіпкерлері өнер көрсетті. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Сіздерге сәттілік тілеймін. Үлкен табыстарға жетіңіздер. Осы жаңа жылды ұйымдастырған ел ағаларыма рахмет айтамын. 150 қатысушыға ноутбук және тәтті сыйлықтар ұсынылды. Мереке соңы дәстүрлі түрде Аяз Ата мен Ақшақардың шақырылуымен аяқталды. Жаңа жылдың бас кейіпкерлері ертегілерді одан әрі шынайылыққа жанастыруға атсалысқандай. Балалар, Павлодар қаласы әкімінің атынан өтіп жатқан мерекелік сессияда сіздермен тағы да кездескенімізге өте қуаныштымыз. Мереке соңында тәттілерге қарық болған балалар кинотеатр залында мультфильм тамашалауға бет бұрды. Әсел Жақсыбай, Нияз Смағұл, ЕРТС Информ.